يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. Вай дар дувцаш гаргало хоттар, цун дозал дувцаш, из хоттар мишта да дувцаш, из ца хеттачоа фу хургда дувцаш. ТӀаккха укх Бухари чу яздаь жен чу кхаьчадар вай, из гаргало хотташ волаш вола саг хьалаш мишта да бусалба динагахь. ТӀаккха зулам деш волаш вола гаргара саг вий, цунца гаргало хоттар мишта да, хӀана аьлча хьоца из гаргало хьа ца лелаеш хилча дӀалелар. Къаьстта залим аьнна цӀи яьккхай цига чу. باب فضل من يصل ذا الرحم الظالم. То есть зулам деш волаш вола гаргара саг ва-кх ер, цунца гаргало хоттар. عن البراء. Барраъ дийцад ер, Барраъ ибн ал-Ӏазиб ва ер. قال, цо йоах: جاء أعرابي فقال. АӀраби, акха Ӏарби ва. Пустыне вахаш вола саг ва-кх из, веций? من أهل البادية оал цох. То есть, эрсий аьлча, бедуин ва ер. Цо йоах: يا نبي الله, ва Даьла пайхамар, Даьла элча. علمني عملا يدخلني الجنة. Ӏомае сона Ӏамал, со ялсмале гӀоргволаш Ӏамал, хьеха сона. قال, тӀаккха Даьла элчано йоах цунга: لئن كنت, тӀаккха йоах цо Даьла элчанга, из аьнна ваьнначул тӀехьагӀа: لئن كنت أقصرت الخطبة لقد أعرضت المسألة. Нагахьа санна Ӏа яхаш долаш дола хӀама Ӏа лоац оале, Ӏа деш дола къамаьл лоац оале, со кхетаргволаш да хьона Ӏа яхаш долаш дола хӀама, то есть хьакхетадеш а да Ӏа яхар да из. ТӀаккха Даьла элчано йоах цунга, Даьлера салам-моаршал хилда, ше аьнначул тӀехьагӀа: لئن كنت أقصرت الخطبة, Ӏа яхаш долаш дола хӀама Ӏа лоац аьлча, وأعرضت المسألة, لقد أعرضت المسألة, Ӏа яхаш долаш дола хаттар дий, из да а да аз хьога яхар да из. أعتق النسمة. То есть лай мукъа виталахь, йоах. أعتق النسمة яхар из яхар да. وفك رقبة. Лай мукъа виташ моттигашка дакъа лацалахь. То есть лай мукъа виташ хилча цунна хӀама эшаш хилча лелахь цунна хӀама яхар да из. قال: أوليستا واحدا؟ Из шаккхе цаӀ деций из, йоах. Лай мукъа витари, лай мукъа виташ моттигашка дакъа лацари. قال: لا, пайхамар, из дац, йоах. عتق النسمة أن تعتق النسمة. Из Ӏа лай витар яхар, из лай витар яхар да полностью, цун мах дӀабенна, из хьаэцар да, из кӀалхарвалийтар из. Из лай волча моттигашкара. وفك الرقبة أن تعين على الرقبة. Из да, йоах, Ӏа лай мукъа ваккхача моттигашка, цунна хӀама эш аьлча, дехьа-дехьа цунна ахча далар дале, цунна эшаш дола хӀама дӀадалар. Из мукъа виташ моттигашка Ӏа цунна гӀо дар яхар да из. والمنيحة الرغوب. Ал-мунихьа яхар саго ший хьайба дале, ший лелаеш йола хӀама яле дӀаялар да сага цунна эшача хана из. Цо цунца воспользоваться дергдолаш. Ший гӀулакх даьннача хана цо из хьалургйолаш. Къаьстта цу заман чухь луш хиннад хьайба дӀа. Детташ хьайба хилча, хӀа, хьайна детта дӀа, допустим, зӀамига бераш хилча, е эшаш шура хилча. Из хьайба дӀа а дале гаргарча сага, цо цунах пайда ийца йисте ваьнначул тӀехьагӀа из хьайба юхадала дезаш хиннав из цунна. Иштта хиннад цар хьал. Ар-ругӀуб аьнна, укхаза мубалагӀат даьд именно укх хьадисагахь. То есть геттара чӀоагӀа маӀан долаш хьахеташ да из. ХӀана аьлча, иззал чӀоагӀа эшам болаш нах хилча, царга хьажа безаш хилар. ТӀаккха йоах: والفيء على ذي الرحم. Цул тӀехьагӀа хьай гаргара саг из вале, из юха цунна юха дӀадаларе из хьайба, хьай гӀулакх даьнначул тӀехьагӀа. ХӀана аьннадар, йоах дийшача Ӏаламнаха, والفيء على ذي الرحم яхар. То есть аль-файъ яхар, из юха юхадалар ма дий из. Допустим, вай оале وفاء العقود аьле. Ше яь йола чӀоагӀо кхоачашъяр яхар ма дий вафаъ. Аль-файъ яхар цох да. То есть юхадалар хьай гӀулакх даьнначул тӀехьагӀа. Юхадалар чӀоагӀо яьй Ӏа, из дӀадала деза из гаргарча сага, гаргарча сага хӀама да из. ХӀана аьлча дукха моттигаш гаргарча наьха юкъера гаргалонаш хаьда, цар цхьа хӀама хӀама ийцангехь цар. Всё, хьалха хинна йола отношенеш хилда цар. Из хургдоацаш да ер. فإن لم تطق ذلك, нагахьа санна хьо из де аьттув болаш веце, йоах, хьа из аьттув ца боале, فأمر بالمعروف, дика хӀама де яхаш амар делахь нахага, йоах. Хьажал, Даьла элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, аӀрабичунга яхаш да ер. АӀраби, арахьара пустынера хьавена саг ма вий из, хӀама мича хов цунна. Даьла элчанга хетташ ва из. Хьал цо дешаш санна дика долаш да хӀамаш да Даьла элчано хеттараш, цунна дӀадувцараш. Дикача хӀаманца амар делахь, йоах. ХӀана аьлча, وأمر بالمعروف صدقة аьнна доагӀа цхьан хьадисагахь. ونهي عن المنكر صدقة. Ӏа дика амар де яхаш амар дар, из сагӀа далар да хьона. Наха сага Ӏа сагӀа далар, хӀана аьлча, цунна дика хӀама эшача хана, цунна хьехам эшача хана, цунна нийса хӀама дӀаала дезача хана, Ӏа дӀааларо хьона Ӏа сагӀа далар санна хьона лакха волча АллахӀа маьл дӀаязбеш. Цунна цунах пайда хулаш. ХӀана аьлча, Ӏа галвала йиш йолаш вола саг Ӏа дехьа-дехьа нийса хӀама цунга дӀааьлча, из хьанийслуш, яхар да из. Иштта وانه عن المنكر, во хӀама ма де яхаш Ӏа нахьи даре. Къаьстта гаргарча наха да из. ХӀана аьлча, قرة العين оал, бӀарг гӀадбахар яхар да из. Хьона хьай дукха безаш бола гаргара нах дий хьона уж. Харцача наькъа тӀа болхаш хилча, уж галбаьлча, жожагӀате бодаш болча наьха Ӏамал цар хьаеш хилча, хала деций сага, бӀарг белх царех, бӀарахьежача тӀа дог делх. Из хургдоацаш, уж хьанийсбе гӀерташ, къахьегаш хила веза хьо. ХӀана аьлча, лай мукъавитта низ ма чуб хьога, йоах Даьла Элчано, цунга Даьлера салот-салам хилда. Из лай мукъавитача моттиге дакъа лаца низ бац хьога. Е дий хьона хьайба дала эшачо, из хьайбах цо пайда эца болаш. Тахан вай хӀамаш дистачул тӀехьагӀа саго машен йийхача машен ле, е цунна эшача моттиге ахча ле. То есть моллагӀа тайпара бе йиш йолаш ба бусалба сага из пайда. Е цхьа хӀама цо йийхача шийна эш, из хӀама дӀале цунна. Пайда ийцачул тӀехьагӀа цо из хьалургбе уж. Из маӀан да укхун ловш дар. فإن لم تطق ذلك, нагахьа санна хьо е амар-нахьи де аьттув болаш вац хьо, е нийса хӀама дӀаала, е во хӀама ала ховш вац хьо, аьттув болаш вац хьо. Ала везача насихьат де везача моттиге фадихьат ду саго. Сага дин дикадар ала ваьллав саг, но оамал хулий сага, йистхулача хана шога волаш, цо оалаш дола дош дий хьона меттахь кхеташ ха волча дегах. Иштта из хилча дий хьона, аьттув ба мича цунна амар де е нахьи де. ХӀана аьлча цо деш дола насихьатах фадихьат хургда. Фадихьат яхар Ӏарбий ӀаьдагӀа сага хьо дика хӀама ала веза, саг дий хьона ирча воаккх Ӏа. Е саг дий хьона эгӀазвуг Ӏа яхача хӀамах. ХӀана аьлча юкъера цатоам беш долаш дола хӀама да из. Из хьай де аьттув беце, тӀаккха фу йоах Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда: وفك لسانك. Хьай мотт юха соцаболба Ӏа, йоах, إلا من خير. То есть цхьаккха хӀама ца оалаш Ӏел хьо дикадар доацар. То есть дикадар хьайна дӀаала ца хой, мотт соцабе хьайна яхар да из. ХӀана аьлча: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت, йоах цхьаькха хьадисага Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда. Къематденцеи лакха волча АллахӀаца иман дилла волаш вола саг, цо ше оалаш дар дикадар алда цо, йоах, нагахьа санна ше ала деце, ший мотт лораболба цо. Цхьаккха хӀама ца оалаш Ӏел из. Цудухьа цхьаькха хьадисага йоах: من صمت نجا. Ше кхы ала хӀама доацаш Ӏийна волаш вола саг вий, цо хӀама ца оалаш из юха соций? Вайна Ӏаьдалаш баге дӀакъайла, из хӀама ца оалаш из Ӏей, кӀалхарваргва из, йоах, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. ХӀана аьлча цхьаькха хьадисагахьа сахьабечо хаьтта, Элчан асхьабаша хаьттаб, из мотт лорабелахь аьнна аьлча. Мотт лорабелахь аьнна аьлча. Ва Даьла Элча, оаха дийца долаш долча хӀамах дий хьона лакха волча АллахӀа хоаттаргда тхога, аьнна. Ай, хаций хьона, аьннад Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, жожагӀате нах чутувсаргболга, юхьмарашта тӀара Ӏохьекхаш ба уж лаьтта. Цар хьадаь, метташ хьадаь долаш дола хӀама бахьанца кхувсаргба уж, яхар да из. Иззал во да мотт ца лорабеш волаш вола сага хьал. Цудухьа тахан къаьстта вайна юкъе гаргалош хадаш долаш дола бахьан да саго дий хьона ший мотт лора ца бер. Хьажал, Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, цу хана акха Ӏарбечунга дӀаяхаш дола хӀамаш да уж. ХӀана аьлча, уж оамала шога ба уж цӀа дале а, йистхилара чӀоагӀа ба уж. Цар из лораде дезаш доландаь. Цхьадолаш дола хӀамаш вай да царна тара, хӀана аьлча вай дош оалаш хилча хийла дий хьона, саг эгӀазваргволаш, саг дий хьона хадаргволаш хӀама хул. Цудухьа лораде дезаш хӀамаш да уж. Цхьаькха хьадисагахьа йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: أمسك عليك لسانك. Хьай мотт лорабелахь, йоах. То есть масса метте дӀа мел кхаьчача хьайна дагаденар дӀадувца йиш яц нахага. Или хьайна хетар царех дувца йиш яц. Новкъа хургдий хьо аз аьлча ца хеташ. Из да из. وليسعك بيتك. Аз Ӏа дой, цӀа шера лургда хьа яхар да. ЦӀа шера лургда яхар, готта лохаргьяц хьона цу цӀагӀа яхар да из. Хьаьша да чувоагӀаш хургда хьа из цӀа, наха везаш хургва хьо, Ӏимерза хургва хьо яхар да из. وابك على خطيئتك. Ӏайха даь долаш дола гӀалаташ дий, Ӏайха даь долаш дола къинош, царна тӀехьа велхалахь, йоах Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда. Наьха оамалаш мишта я хьажачул тӀехьагӀа, ше даь долаш дола хӀама гуц сага цхьаннена, наьха хӀамашка хьежаш, наьха сакхташка хьежаш. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа йоах: ولا تجسسوا. КӀийлен хайший ма дахалаш шоайла. ولا يغتب بعضكم بعضا. ЦаӀаш вокхар шоайла дий хьона гӀийбаташ ма долда оаш, йоах. Из кӀийлен хайран вагӀар да из уже сага хьо, Ӏа цунна дий хьона гӀалаташ зер. Цудухьа ший гӀалат зуш цох велха веза саг, ший мотт лорабе. ХӀана аьлча наьха гӀалаташ дийцача мара волац саг, дий хьона, гӀийбат де. Иштта хьал да укх хьадисага хьадувцаш дар. ТӀаккха доагӀа джахӀил болча хана нах, джахӀил болча хана, къаьстта ислам далехь, лелаяь йола гаргало, из лелаяьчул тӀехьагӀа, из хотташ я из иман диллачул тӀехьагӀа, аьнна. То есть цар бусалба хинначул тӀехьагӀа. Бусалба хиннаб, цул тӀехьагӀа, дий хьона, цхьа уж кераста болаш бисаб. Иштта ма хиннадий цар хьал. Цхьаболчар иман диллад, цар гаргара нах, йиша вале, да вале, нана яле, воша вале, иман ца диллаш Ӏийнаб. ТӀаккха царца гаргало лелаяр мишта да дувцаш да ер. عن حكيم بن حزام яхачо дийцад, أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарга цо аьлар, аьнна, صلى الله عليه وسلم: رأيت أمورا كنت أتحنث بها في الجاهلية من صلة وعتاقة وصدقة. Дайна ва со гӀулакхаш, аьнна. То есть أمورا, белхаш да-кх цига дайна, джахӀил волча хана ше леладаь долаш дола белхаш да укхо дувцараш. То есть гаргалонгахь. أتحنث яхар أتقرب. Уж гӀулакхаш довзаш. То есть гаргало хоттаргахьа хинна долаш, лай мукъатаргахьа, даже валлахӀи ислам далехь дий, лай мукъатар долаш ма хиннадий цар. Цу джахӀил болча хана уж, мушрикунаш. وصدقة, сагӀа луш хиннад цар. СагӀа далар яхар долаш хиннад цар цу хана, уж цӀи йоаккхаш. فهل لي فيها أجر, цунах маьл хургбий сона, аьннад цо иман диллачул тӀехьагӀа. Хьажал, дика хӀамаш леладаь саг ма вий из. قال حكيم, Хьакима йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда цунна, аьлар, аьнна: أسلمت على ما سلف من خير. Ӏа иман диллад Ӏайха даь долаш дола дика хӀамаш тӀехьа, то есть дика хӀамаш хьалха даь волаш диллад Ӏа из. Цунах аьннад Ӏаламнаха, дий хьона, хьалха кераста хинна болаш бола нах, цар даьр дикаш дий, уж лакха волча АллахӀа дӀаязду царна, или уж дӀадоалаш да цар во хӀамаш санна. Вайна ма хой, иман диллачул тӀехьагӀа саго, цунна хьалха цо мел даь долаш дола къинош лакха волча АллахӀа дӀадоахаш цунах хилар. Нанас Ӏомаваьр из цӀенвеш. ХӀана аьлча АллахӀа баь къахетам ба из укх уммата. Къаьстта иман диллачо. Из бахьан долаш дика хӀамаш даь хиннав ер саг. Дуккха дика хӀамаш. ХӀана аьлча кераста наха бий тахан вай заман чу хьажачул тӀехьагӀа. Бовзаш бараш ба, ца бовзаш бараш ба, цар фу ду? Кераста болашехь, кераста наха, моллагӀа дӀа африкански отсталый странашка дӀа а бахе, благотворительный миссеш лелаю-кх цар, лелаций? Ахчаш дӀателаш. Цох пайда хургбий царна аьлча, Ӏаламнаха йоах, къематдийнахьа цох хила хӀама дац царна. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа доадергда цар, деррига дӀадоаккхаргда цар из. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Нагахьа санна Ӏа ширк дой лакха волча АллахӀаца, АллахӀа из йохаергья хьа Ӏамал. Къоабалъергьяц хьа из. Еха Ӏамал я из. Халлане кӀалвисачарех, декъаза ваьнначарех хургва хьо, йоах, кхоана доагӀа деш къематдийнахьа. Аят да из, иштта десса. ТӀаккха хьакхетадеш дар фуд, Ӏаламнаха шин даькъе бекъабеннаб. Лакха волча АллахӀа во хӀамаш дӀадоахаш ма дий иман диллачул тӀехьагӀа. Дика хӀамаш дий аьлча, цхьаболчар йоах, укх хьадиса тӀатайжа, кхыдолча дӀа хьадисашта тӀатайжа, цар йоах, дика хӀамаш уж дале, йоах, цхьаболчар, лакха волча АллахӀа цо иман диллар бахьан долаш дӀаяздергда цунна уж, йоах, цо уж хӀамаш даьд аьнна. А, йоах цхьаболчар, цо даь долаш дола хӀамаш кераста волча хана даьча хана, кераста волча хана даь долаш дола хӀамаш да цунна, йоах, уж. Иман диллачул тӀехьагӀа керда хӀаманна дӀаволалу из, йоах. ЦӀена саг ма вий из, уже иман дилла саг ва из. Иштта да цун хьал, йоах. Иштта тайп-тайпара дийцад. Цудухьа Ӏаламнаха укханах хьадоалаш дола маӀан малагӀа да аьлча, Ӏа дика хӀама даь дале, из дика хӀама укх дунен чу хургда хьона яхар да из. То есть къаьстта кераста наха да ер. Кераста нах бий, цар дика хӀамаш ма леладой цар, укх дунен чу Дала дика дергда царна цар леладаь дика хӀамаш бахьанца. Но къематдийнахьа дакъа дац цар вообще. Керасташ хилар бахьан долаш да уж. Амма бакъда укхаза вувцар иман дилла саг ма вий уже, бусалба дина чувена саг ва из. Из хилар бахьан долаш Ӏаламнаха тайп-тайпара дийцад, башхало йолаш ба, цхьаболчар иджмаӀ да аьннад, барт кхийттаб аьннад, хьалха дӀадаха долаш дола хӀамаш, нагахьа санна цо дика хӀамаш леладаь саг из вале, кераста саг хиннав, хьалха дика хӀамаш леладаьд, иман диллачул тӀехьагӀа цунга дусаргда уж аьнна, Дала дӀаяздергда цунна уж цун дика хӀамашца юкъе. Иштта дийцад. Цудухьа гаргало хоттар кераста волча хана, бусалба волча хана долаш да сагаца. Гаргало хоттар дунен хӀамашца да. Нагахьа санна дунен хӀамашца из хотталуш дале, ахчанца дале, дӀавахарца, варца дале, даже из кераста вале, гаргало хотта тоам ба цу сагаца. Амма бакъда цо леладеш дола керастал дале, цо леладеш дола хӀаманца цунца дакъа лоацаргдац саго. Дакъа ца лацар совгӀа, цунга дӀаала деза из Ӏа леладар харца да аьнна. ХӀана аьлча, кераста саг ва хьо. Бакъдолаш дола дин ислам мара дац. Саца дин из да. Лакха волча АллахӀагара къоабалдаь дӀаэца долаш дола дин из да. ХӀана аьлча, إن الدين عند الله الإسلام. АллахӀагара къоабалдаь дӀаэца долаш дола дин ислам да. Кхы цхьаккха дин дац. Иштта да. Цудухьа уж хӀамаш дӀакхетаде деза цунга. ХӀана аьлча аяташ ма дий дукха хьадоагӀаш. «ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك». Хьога, хьох дӀабаха болаш бола пайхамарашта оаха вахьи даьдар оаха, йоах. Вахьи доссадаьдар оаха, йоах. «لئن أشركت ليحبطن عملك». Ӏа ширк дой, лакха волча АллахӀаца хьа Ӏамал йоаергья аьнна, лакха волча АллахӀа йохаяь дӀайоаккхаргья из. То есть ер уже иман диллачул тӀехьагӀа ширк даьр ва ер уже. Дохаш да цун мел дар яхар да из. Противоположность ер йиций уже. Иштта: «ولتكونن من الخاسرين. ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. ومن يرتدد منكم», шух юхакхийттар вар, иман диллачул тӀехьагӀа, то есть риддат даь, динах юхакхийттар ва ер. Тахан известно вайна долаш дош да-кх, муртад аьле оал сагах, динах юхакхийта саг яхар да из. То есть ислам дайзад цун, иман дилла хиннав из, ламаз даьд цо, бусалба нахаца мухарех дӀаотташ, цул тӀехьагӀа динах юхакхийттав из саг. Из ва цига вувцаш вар. Нагахьа санна цу хьала тӀа ва волаш ле а лай из, йоах лакха волча АллахӀа, «فهو كافر», из керастал даьр ва. «فأولئك حبطت أعمالهم», уж нах цар Ӏамал ехай, йоах, «في الدنيا», дунен чухь ехай цар из. Кераста нах лоархӀаш уже, юхакхийттад дӀа динах. «والآخرة», къематден чухь дехке балар, декъаза балар хургда царна. ХӀана? Динах юхакхийта нах ба уж. ХӀана аьлча, бусалба дино, шарӀо, бусалба наьха государство хилча, динах юхакхийта волча сага велавала везаш ва. Иштта да цар хьал. «أولئك أصحاب النار», уж жожагӀатера нах ба, йоах лакха волча АллахӀа. «هم فيها خالدون», цу чухь даим цӀена боагӀаргболаш ба уж, йоах. Цудухьа кераста наха хулача балех лакха волча АллахӀа лорадолда вай. Цудухьа цхьаькха аятага йоах: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره». Ер уже Ӏумуман хьадоагӀаш да ер хьадис, аят, то есть. Ер аят, моллагӀа Ӏамал хьаяь волча сага мискъал заррат миссел, то есть пылинки, кхы цхьаболча Ӏаламнаха аьннад, зунгат аьнна маӀан даьккхад цун, зӀамагӀа долаш да. Мича беса дале а, из хайран цо дика хӀама даь дале, يره, бӀаргадайтаргда цунна из Дала, йоах. Амма бакъда кераста наха цох де дика хургдац царна, цар керастал даьд, жожагӀате гӀоргба. Бусалба наха да ер. Бусалба саг из хилар бахьан долаш, цо даь дикаш цунна дусаргда яхар да из. Иштта денад ер хьадис. ТӀаккха хьоаду совгӀат далар мишта да ширк даь волча сага. То есть мушрик ва ший саг, иман дилланза саг, кераста саг ва, допустим, къаьстта гаргара саг хилча. СовгӀат дала мегаргдий цунна аьлча, мегаргда, цо иман диллар дог доахаш. ХӀана аьлча, совгӀат Ӏа делча, хьо цунца дика хилча, дог товш да Ӏа цунга бусалба нахагахь. Бусалба нах мел кӀаьда ба, мел дика ба. ТӀаккха саг, лакха волча АллахӀа дог хьадийла хилча, дог доастаду цу сага. ТӀаккха хьатӀавоагӀа из, иншааллахӀ, лакха волча АллахӀа цох къахетам баь хуле. Ер Ибн Ӏумара дийца хьадис да. Хьалха вай дӀаяхача урока хьадаьд ер. رأى عمر حلة سراء. حلة سراء яхар коч хиннай из, шин кӀадах хьаяь. Шёлк долаш хиннай из. То есть цхьадола кӀада шёлк долаш хиннад цун, цхьадар простой хиннад цун. Иштта ийна коч хиннай из, дукхагӀдар шёлк хиннад йоах. Цхьаболчар кожа долаш хиннад йоах цох. Иштта цӀи яьккхай из. فقال: يا رسول الله, аьлар йоах, ва Даьла Элча, لو اشتريت هذه, ер хьулла яхаш йола коч аз хьона эце йоах, فلبستها يوم الجمعة. ТӀаювхаргьяр Ӏа из йоах. То есть пӀаьраска дийнахьа рузба долча хана, хӀана аьлча, цунна дагадалар хӀаьта, Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хоза хӀама тӀайийха наха юкъе хилар безам хиннаб цунна. وللوفود إذا أتوك. Иштта нах хьо волча хьабаьхкача, хӀана аьлча Даьла Элча волча нах хьатӀаухаш ма хиннабий, бусалба наьха государство ма хиннай из. Ер Мадинате хинна хӀама да ер. ХьатӀабаьхкача, дий хьона, иман дилла баьхка бале, делегаци хьатӀаэцача, хоза барзкъа тӀадувхаш хилар безам болаш хиннаб из. فقال: يا عمر, йоах Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, ва Ӏумар, إنما يلبس هذه من لا خلاق له. Цхьаккха тайпа дакъа боацаш бола нах бий, цар дувхар да из, йоах. ХӀана аьлча бусалба сага, дий хьона, шёлк хьарам ма дий, мегаргдац из тӀадувха. Даьри да из. Кхалнаха могадаь да из тӀадувха укх уммата. Кераста наха дувхар да из. Цудухьа Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, иштта аьннад цунга. ثم أهدي للنبي صلى الله عليه وسلم منها حلل. Цул тӀехьагӀа цхьа ха яьлча, Даьла Элчанна, Даьла салам-моаршал хилда цунна, из мо коч, из мо кӀада хьаяь уже хӀама енна хиннай цхьанне. СовгӀата. Цхьаннахьа баьхка нах. فأهدى إلى عمر منها حلة. Цох цаӀ, дий хьона, Ӏумар ибн Хаттаба, цунна елар йоах Даьла Элчано. ДӀаяхьийтар-кх из Даьла Элчано. فجاء عمر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله. ТӀаккха Ӏумар вена хиннав, из хьалха къамаьл ма дийцадий, коч хьаенар из я. Ӏумар бин Хаттаб хиннав хой вайна, чӀоагӀа гӀайрат йолаш саг ма хиннавий из, ревность йолаш бусалба динца. Сильный саг хиннав из. ХӀана аьлча вайна хов, дий хьона, Даьла Элчан сират дийшачарна хов. Ӏумар бин ХаттӀаба иман диллачул тӀехьагӀа бусалба наьха хьал тоаденнад. Тхьовра хьалеташ хинна болаш бола, тхьовра бала бахьаш хинна болаш бола, Къурайш тайпан болаш бола кераста нах бухьаш хинна бац цар яхка. Цо иман диллачул тӀехьагӀа открыто дӀаарадаьнна лелар тхо, йоах, цар дин дӀакхайкадеш. Иззал паргӀата хилар тхона, йоах. Иззал лом хиннад из Ӏумар бин ХаттӀаб. Из ва Даьла Элча волча венав, Даьлера салот-салам хилда. Я РасулаллахӀ, ва Даьла Элча, йоах, بعثت إلي هذه, ер со волча яхьаш вайтав Ӏа. Е коч. Коч яхьаш хьавенав из, хӀана аьлча къонах хиннав из. قد سمعتك فقلت فيها ما قلت. Ӏа аьннар аьнна ма аьннадий Ӏа укх кочах хӀанз. Хеза ма йий сона Ӏа аьннар. То есть цхьаккха тайпа дакъа доацаш саго тӀаювхаш хӀама аз мишта ювх яхар мо да-кх из. ХӀана аьлча, укх дунен чухь, дий хьона, дакъа долаш вац бусалба саг шовкат санна. ХӀана аьлча кхоана доагӀаш къематдийнахьа берригаш ялсмале бахачул тӀехьагӀа цар дувхар хургда из. Ялсмале чу хьанал даь да, укх дунен чу хьарам даь дувхар да из Даьла Элчан умматана. Иштта аьлча, قال إني لم أهدها لك لتلبسها. Аз хьона Ӏа тӀаювхаргйолаш яьннаяц ер, аьннад Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда. СовгӀата. إنما أهديتها إليك لتبيعها. Аз йохкаргйолаш яьннай аз хьона. أو لتكسوها, е цхьан сага аз тӀаювхаргйолаш. Ер хьахайташ да, йоах, совгӀата ела мегаргйолаш хилар. Цул тӀехьагӀа فأهداها عمر لأخ له من أمه مشرك. Цул тӀехьагӀа из коч елар, йоах, Ӏумара совгӀата. То есть ший воша вий, ширк деш вола нана, воша цунна далар, йоах цо из. То есть иман дилланза хиннав цун воша, яхар да ер. То есть мушрика хиннай цун нана. Макка яхьта хиннай цо из, да. Ер хьахайташ да совгӀат дала йиш йолаш хилар. Укх хьадисагахь тӀатайжа. Бусалба саго кераста сага, къаьстта из гаргара саг вале, совгӀат цунна луш да, цун дог товш де. Даже шелковый хӀама яле а. Тахан хьарам я из бусалба сага тӀаювха. Цунна яла йиш йолаш я из. Иштта لتبيعها яхар, из йохка йиш йолаш хилар хьахайташ да. Шелковый хӀама из яле. Ӏа тӀаювхаргмачий из, кхалсаго тӀаювхаргйолаш йохка йиш йолаш ва из. Хьахайташ да из. Из яхар да цунах ловш дола хӀама. ТӀаккха хьоаду. عن جبير بن مطعم яхачо дийцад, أنه سمع عمر بن الخطاب. Ӏумар ибн ХаттӀаб хезар цунна, Даьла раьза хилва цунна. يقول على المنبر, минбара тӀа латта-латташ оалаш вар из, аьнна, хутбат деча хана. Ер уже Ӏумар бин ХаттӀаб халифа вола ха я. تعلموا أنسابكم. Оаш Ӏомаелаш шоай хьадаьнна моттигаш малагӀаш я. Ансабаш яхараш, то есть дай малагӀаш ба, мичара хьадаьнна да, фу тайпан да, иштта. ثم صلوا أرحامكم. Цул тӀехьагӀа шоай гаргалонаш хотталаш, йоах. Хьажал, из сенна Ӏомадеш да, гаргало хотта аьнна Ӏомадеш да из. Са да иштта вар, тха тайпа иштта дар, тхо чӀоагӀа нах да яхаш, наха хьалхашка, дий хьона, гордиться дар дац цунах Ӏомаде дезар. Тхо чӀоагӀа да, иштта цхьаккха ба, иштта хьанехк даьчар хьабаьнна ба уж яхаш, цӀи ювцаш. Царех цӀераш йоахаш. Из дац цунах ловш дар. Гаргалонаш лоархӀаргйолаш. Хьа гаргавар мала ва, хьа кхоачарвар мала ва, кӀезига хийравар мала ва. Фу леладе деза царца цхьана. والله إنه ليكون بين الرجل وبين أخيه شيء. Дув биа, йоах Ӏумар бин ХаттӀаба. Хилане хила тарлу, йоах. Шин бусалба воша юкъе. Хьонеи цхьа бусалба воша юкъе цхьа хӀама. То есть дов даьнна дале, цхьа спор яьнна яле, моллагӀа хӀама хила йиш йолаш да-кх из. لو يعلم الذي بينه وبينه من داخل الرحم. من داخلة الرحم. Ховш валаре, из гаргало йий, шийна юкъе йолаш из гаргало ховш валаре, لأوزعه ذلك عن انتهاكه. Из гаргало шийна юкъе йолаш мала я из ховш хилча, царна юкъе долаш дола хӀама дий, малагӀа этта долаш дола хӀама, дӀадоаккхаргдар цар, йоах. ХӀана аьлча гаргара саг хилча, дӀа ма доаккхий хӀама. Гаргара саг хилча цунца дов дергдац Ӏа, цунга хӀама аргдац Ӏа. Из да укхунах ловш дар. Из дӀадаккха дезаш хилар. Из бахьан долаш аьннад из. Иштта цхьаькха риваятага Ибн Ӏаббаса дийцачох йоах, أنه قال: احفظوا أنسابكم, шоай ансабаш, шоай хьадаьнна йола моттигаш лораелаш. Еррига гаргало хьайоагӀаргья кхоана доагӀача къематдийнахьа, أمام صاحبها. Из гаргало лелаяь волча сага, то есть гаргало хинна волча саг ва из. تشهد له بصلة. Тешал дергда йоах гаргалоно. Со хеттар ва аьнна. Хетта йола, хетта йолаш, хетта йолаш. إن كانت وصلها. إن كان وصلها, нагахьа санна из хетта хуле, цо фу аргда? عليه بقطيعة, хоаде аьнна, из дергда цо, йоах. То есть дуӀа дергда цо, нагахьа санна цо хетта яле, дикача хӀаманца. Нагахьа санна цо хетта еце, цунна тӀехьа дуӀа дергда цо. Вайна хов, دعاء له яхаш да, دعاء عليه яхаш да, вай дӀаяхача урока дийцар из. دعاء له яхар сага Ӏа дика хӀаманца деш дола дуӀа да. Иштта дергда, дӀааргда, тешал дергда гаргалоно. Укх саго хеттар со, аьнна. Вокхунна тӀехьа дергда тешал, со хеттанзар укхо, аьнна. إن كان قطعها, нагахьа санна цо из хоадаь яле, аьнна. Цудухьа гаргало хетта йиш йолаш я, саго хоаде йиш йолаш я. Сенна хайташ да ер, йоах Ӏаламнаха, именно из гаргало хотта аьнна? Ӏомае хьан йоах из, пайхамара асхьабаша хьан йоах? Даьла Элчано шоашка хьааьннадар, Даьлера салам-моаршал хилда. ХӀана аьлча гаргалонаш хоадаьчул тӀехьагӀа уммата хӀама дох, бусалба нах шоайла вӀаший къаста. Иштта хӀама да из, цудухьа лораде дезаш хӀама да гаргало яхар. Цунца латташ да из. ТӀаккха хьоаду хьадис عن عقبة بن عامر. Ӏукъбат ибн Ӏамира, ер уже кхалнах болаш вола саг ва. То есть маӀа тӀехье енна яц укхун, йиӀигаш я укхун, йиӀигаш яьчул тӀехьагӀа хулаш дар да ер. باب من عال جاريتين أو واحدة. Е ши йоӀ кхийя, е цхьа йоӀ кхийяр ва ер. Из раздел я ер йодаш. عن عقبة بن عامر, Ӏукъбат ибн Ӏамира дийцад, Даьла раьза хилва цунна, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Сона хезар Даьла Элча оалаш, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: من كان له ثلاث بنات. Кхо йиӀиг хинна волаш вола саг ший. وصبر عليهن, царна тӀехьа цо сабар даь дале, хӀана аьлча йиӀигаш царна дукха эш царна, къаьстта уж боккха хила болабелча. Царна тӀехьа цо сабар дой. وكساهن من جدته. Ше хьадаьккхача цӀенача рузкъах цо царна тӀа а дийха дале. كن له حجابا من النار. Цунна, цу сага, уж хьалкхебар бахьан долаш цунна хьиджаб хургья цунна, йоах, жожагӀатен цӀерах духьал пордув хургья цунна из, йоах. Цо уж кхебар бахьан долаш. То есть, صبر عليهن яхача доагӀаш дар фуд, эггара хьалха доагӀаш дар да тарбия. التربية الإسلامية. Бусалба дина чу цо уж кхебар. Пайдана дац кхалнах хьалкхебар. Нагахьа санна бусалба дина цо царна Ӏомадаь деце. Нагахьа санна цо царна хьиджаб тӀайийха еце. Бусалба наьха адабаш, гӀулакхаш Ӏомадаь деце. Дукха хӀама бий кхалнах, дий хьона, дӀахийца-хийца кхалнахага ца хьожаш вола саг. Тем не менее, хьал ма кхебаь бий цо уж. Из дац цунах ловш дар. Сабар деш царна. وكساهن яхар фу яхар да? Царна хӀама тӀадийха яхар да, уж къайлабаьккха. ХӀана аьлча, тахан да ца хьежача хьажа саг вац царга. Ийша ба кхалнах яхар да из. Иштта да. Цхьаькха риваятагахь: ما من مسلم تدركه ابنتان. То есть цхьаккха бусалба саг вац, то есть ши йиӀиг йолаш хилча яхар да из бусалба саг. فيحسن صحبتهما. Ши йиӀиг лелаяр хоза ду цо, йоах. يحسن яхар фу яхар да? Царна тӀадувха да, мала а царна мел эшаш дола хӀама хоза ду цо, дика ду цо яхар да, уж хьалкхебеш. إلا أدخلتاه الجنة. Цу шинна йиӀиго уж лелабар бахьан долаш, лакха волча АллахӀа уж лелабар бахьан долаш, из ялсмале вохийташ мара. Иштта тайп-тайпара хьадисаш даьхкад. Цхьаькха риваятага йоах, عن جابر بن عبد الله, дийцад ер, цо дийцар аьнна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цо йоах, пайхамара аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: من كان له ثلاث بنات. Кхо йиӀиг хинна волаш вола саг, тхьовра дийцад-кх ер, деций? يؤويهن, то есть царна мел эшаш дола хӀама цо Ӏалашдаь, чуӀежа моттиг. ويكفيهن, царна даа мала кхоачам баь царна. ويرحمهن, царна къахетам баь, قد وجبت له الجنة البتة. Ялсмале важиб хиннай цунна, йоах. То есть из ялсмале обязательно хиннай цунна яхар да цо из даь дале. قال رجل من بعض القوم. ТӀаккха цхьаболча нахах цхьан саго аьлар, йоах: واثنتين, тӀаккха шиъ хилча? Хьажал, кхо йиӀиг ма йий Даьла Элчано ювцар. Шиъ хилча мишта хургда аьнна тӀаккха? Шиъ кхеяьча фу де деза аьнна. Цунна хургдий из яхар да из. Хетташ ва ер. يا رسول الله, аьнна, Даьла Элчанна цӀи яьккха. قال: واثنتين, шиъ я хьона аьнна. Шиъ кхеяьча хургда аьнна. Хьажал, Даьла Элчано шийга хаьттача, Даьла Элчано шиъ кхеяьча хургда аьнна. Из хьахайташ да мел масал бала болаш хиннаб уж пайхамара асхьабаш. Иштта да йижарий хилча. Допустим, цхьа воша мара вац, дукха йижарий ба. Да-нана дӀабаьннаб, вешийна тӀабисаб-кх уж цо лелабе безаш. Уж лелабеш хилча, цу мо чу хьадиса тоам беш да йоах из, хӀана аьлча цу тайпара хьадис хьаденад. Из хьадис мишта да аьлча, عن أبي سعيد الخدري. Абу СаӀид аль-Худрийх дийцад из, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, аьлар аьнна: لا يكون لأحد ثلاث بنات أو ثلاث أخوات فيحسن إليهن إلا دخل الجنة. Цхьанне ма хилалца, аьннад цо, кхо йоӀ, цу Даьла Элчано, е кхо йиша, цар цу вежарий ба яхачар, царна цар дика деш мара. То есть, тӀадувха, ший мел долаш дола хӀама Ӏалашдеш, уж хьалкхебеш, лорабеш, яхар да-кх из, إلا دخل الجنة, уж ялсмале болхаш мара. То есть, Даьла духьа сабар деш вар ва ер. Дуккха нах ма бий, со хьажа везаш вац цаьрга, шоаш лелабергболаш ба, болх белабергболаш ба, со саг йоалае юстара варгва яхаш. Саг йоалае юстара мара, хьо цаӀ мара веце, лорабе обязан ва хьо уж. Царна доал де обязан ва хьо. Царна эшар дале, эшам кхоачам бе безаш ва хьо, эшам дӀабергболаш царна тӀера. Яхар да из. Цхьаькха عن مقدام بن معدي яхачо дийцад: أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم, цунна хезар аьнна, Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, оалаш: ما أطعمت نفسك فهو لك صدقة. Ӏа хьайна Ӏалашдаь долаш дола хӀама дий, даа аьнна. Из сагӀа да хьона, аьннад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. وما أطعمت ولدك فهو لك صدقة. Ӏа хьай дезалхочоа денна долаш дола хӀама дий, дезалхочоа нафакъат чудаккха вай тахан, болх бе даха-дахе, дезал кхебе. Из сагӀа да хьона, аьннад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. وما أطعمت زوجك فهو لك صدقة. Ӏа хьай сесага Ӏалашдаь долаш дола хӀама дий, цу сесага Ӏа денна долаш дола хӀама. Вайцига наоборот ма дий из. الله تعالى أعلم. Хьай сесага Ӏа денна долаш дола, Ӏалашдаь долаш дола хӀама дий дуача хӀамах. Из не только дуача хӀамах, чуӀажа, моттиг цунна эшам болаш дола хӀама да-кх из, из сагӀа да хьона. وما أطعمت خادمك. Хьайна чулатташ вола саг вий, хьайна чулатташ вола саг, хьога хьожаш вола саг, فهو لك صدقة. Из хьона сагӀа долаш да хьона. Ер хьахайташ да йоах Ӏаламнаха. Ӏа нахаца хьо дика хилар дий, къаьстта хьай кхоачашхо нахаца Ӏа царна хӀама далар, хьа кхоачар хьога дӀабергбоацаш болаш болча хӀамах, нахах нах ба, Ӏа лорабе безаш бола нах ба, хьа цӀагӀара нах эггара хьалха. Уж Ӏалашбе беза Ӏа. Уж царна эшам дӀабаьккхачул тӀехьагӀа тӀаккха мара бац хьа гаргара нах. Уж ба эггара хьалха кхоачашбе безаш. Иштта дувц Ӏайшата, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, قال أبو بكر, Абу Бакра аьлар аьнна, Ӏайшат зӀамига хиннай цу хана. Абу Бакра из аьлар аьнна шийга, رضي الله عنها, يوما, цхьан дийнахьа аьлар аьнна: والله, АллахӀа дув буъ, ما على وجه الأرض رجل أحب إلي من عمر. Ӏумарал дукхагӀа везаш укх лаьттан букъа тӀа цхьа саг вац сона, Даьлах дув буъ. Иштта аьлар аьнна. فلما خرج رجع فقال. ДӀаараваьнначул тӀехьагӀа юха хьачуваьлар из юха. ДӀа а ваха, цхьа ха яьккха хьачуваьннав Абу Бакр. كيف حلفت أي بني؟ Ва са йоӀарг, мишта биар аз из дув, аьлар юха. فقال: أعز علي. Ӏали чӀоагӀа хет сона. Ӏали чӀоагӀа хет сона. ТӀаккха йоах цо: والولد ألوط. Амма бакъда йоах, сай дезалхо чӀоагӀа веза сона дукха, хӀана аьлча вай оалаш да-кх, ший сиха даьнна хӀама дий хьона хала да аьле. Дукха езар Ӏайшат ма йий хьона ший йоӀ. Иштта аьннад цо. Цудухьа саго дув буъ. ХӀанз сенна хьоадаьд аьлча, саго дув буаш хилча, дув баа мегаргбац цо бакъдолча хӀаман мара. Укхун бакъдолча хӀаман дув биа бий, хӀана аьлча укхунна дукха везаш хиннав Ӏумар бин ХаттӀаб, из денал долаш вола ма дар. Из са долаш вола ма дар. Бусалба наха цо гӀо даь, из ший бусалба воша вола ма дар. ХӀаьта дукха езар Ӏайшат ма йий цун. Из бахьан долаш да из йоах Ӏаламнаха. Иштта цудухьа дув лорабе безаш ба. Дув буаш хилча бакъча хӀаманца баа беза, нийса хила беза из. عن ابن أبي نعم яхачох дийцад ер. НуӀма, то есть. قال: كنت شاهدا ابن عمر. Ибн Ӏумар волча вар со йоах хьожаш. إذ سأله رجل عن دم البعوضة. Комари, цун цӀий хьакхадалча нажас да дац аьнна хаьттар йоах цу саго. فقال: ممن أنت؟ Хьо малув аьлар йоах, мичахьара ва хьо, хьанагӀа ва хьо? Вай оал-кх из, хьанагӀа ва хьо аьле. Хаьттад цо. فقال: من أهل العراق. Ӏиракъерча нахах ва со, Ӏиракъе хьавена ва со аьлар йоах. То есть Ӏиракъе цигара хиннав из саг. فقال: انظر إلى هذا. Хьажал укхунга аьлар йоах тӀаккха Ибн Ӏумара. يسألني عن دم البعوضة فقد قتلوا ابن النبي صلى الله عليه وسلم. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: هما ريحاني من الدنيا. Хьажал, ер сога хетташ ва, аьлар йоах, комара цӀийнах. Комар Ӏа тхай цхьаболчар моз аьннад цига чу, цӀагӀа лелаш бола моз бий. Цун цӀий хетташ ва ер, АгӀар, е Иракера болча наха, дий хьона, хьабаьхка, дий хьона, Даьла Элчан йиӀий воӀ вийнав-кх аьнна. Хьасан ва цар вийнар. ХӀума Хьасан, Хьусайн. Уж укх дунен чухь долаш дола райхьанаш да уж аьннад. Райхьан хоза хьаж йоагӀаш хӀама я из. Эрсий Ӏаьдалах базилик аьнна доал цун маӀан. Иштта дукха безаш хиннаб уж Даьла Элчан, Даьла салам-моаршал. Иштта болаш бола нах бийна саг ва-кх, ба-кх агӀарех болаш бола нах, аьннад, фуд хьал укх хеттар. Азал новкъа хиннад царна из даь. Яхаш, Даьла Элча чӀоагӀа дукха везаш хиннав царна. Иштта хьадувц ераш. ТӀаккха доагӀа حمل الصبي على العتاق. حمل الصبي على العتاق. عن البراء, Барраъа дийцад: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم والحسن صلوات الله عليه. Хьасан, ер уже Ӏали бин Аби ТӀалиба воӀ ва ер. ФатӀимата воӀ ва-кх ер, веций, على عاتقه. Фоарта тӀа вагӀаш хиннав цунна из. Аз узал чӀоагӀа боча хиннав Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из Хьасан, из Хьусайн шаккхе. وهو يقول, цо оалар йоах: اللهم إني أحبه فأحبه. ХӀа, Веза вола Даьла, сона дукха веза хьона ер, дукха веза лелахь ер хьона, аьнна. Шийга вагӀаш ва, ший йиӀий воӀ. Иштта оалар цо йоах. Укх хьадиса хьахайташ да йоах Ӏаламнаха, ший безаш болча гаргарча наха цо дуӀа де дезаш хилар. ДуӀа цо деш хилар. Иззал уж дика болаш хилча, шийна дукха безаш хилча, уж лакха волча АллахӀа беза балар лургдоахаш. Иштта цу тӀа соцаергья вай урокаш, иншааллахӀ. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.